Pihok pegawai polih daripado Singapura teloh takakkan aka pak eko daripado ore Zionis yang masuk nok pelacong di dale negaro Singapura. Apokoh maklumat denge secaro lanjutnyo? Jom ikuti bersamo di dale video ni. Salam kepado saudaro, ibu bapok yang dikasihi yang diikuti bersamo di dale video YouTube FC Cinta Nabi dan jugo page yang bernamo sayo Yi. Pado hari ni, sayo dapat maklumat daripado beberapo wartawe hok luar negaro, termasuk jugo daripado wartawe hok Malaysia dan jugo wartawe hok Al Jazeera dan jugo daripado kelompok grup lain. Bahwasonyo pado tanggal 21, pado hari Jumaat kemare itu, tanggal 21 bule 11 tahun 25, pihok negaro Singapura ataupun daripado pegawai kerajae yang di situ teloh takakkan pak eko lah daripado ore Zionis yang masuk kepado negaro. Dio teloh berisytihar doh sebelum pado tu, kato ore jenih Zionis ni tok leh masuk. Tok leh masuk di dale Singapura oleh kerano teloh derok doh oleh kerajae akan negaro Zionis ni masuk deh, tok kiro lah daripado tentero ataupun ore biaso deh, yang guno akan tepak kediame ataupun dikatoke guno kad tepak kediame dio, บัตรประชาชน dio tu ore Zionis ataupun ore Israel, mako tok benar masuk kepado negaro Singapura deh, ataupun dikatoke Singapura. Tok leh masuk. Mako pado tanggal 21 hari Jumaat kemare itu, ado deh lari masuk gi nok pelacong ataupun gi nok masuk negaro Singapura tu, mako pihok polih teloh takak. Kerano yo teloh derok doh. Deh, yo royak doh, lare doh. Kerano apo buleh tok seh masuk ni? Kerano Zionis sakni tu adolah manusio yang memperbuatkan aniayo terhadap ore lain. Seperti mempengenak dan jugo buat sakit, buat udoh dan buat lebih, deh, takdok peri kemanusiae terhadap rakyat Palestina. Lalu tulah pihok negaro Singapura tu kerak, deh, derok ataupun dikatoke คว่ำบาตร akan negaro Israel, takdok berhubunge doh sekare lah ni. Lalu tu igak. Ha, itu hok waktu kemare yang sayo dapat daripado wartawe. Dan seterusnyo lagi, satu maklumat yang teloh bocor deh, oleh beberapo ahli yang mendalami, yakni duk kaji dan jugo duk cari masalah ข้อมูล dan jugo berkenae denge Israeliyah yang duk takakkan rakyat daripado Palestina sakni tu, beratuh-ratuh, beribu-ribu, berpuluh-puluh tahun doh duk takak. Deh, misalnyo kato takak 200, dio hata kelik 80. Ado 102 lagi duk mano. Dan kade-kade dio takak, yo igakkan akan rakyat Palestina, 100 ore, yo hata kelik 80 ore, 20 ore tu hile, mati. Mako teloh wi lapore oleh berito denge secaro sulit te lah, deh, ataupun ore panggil satu kelompok yang rahsio teloh terdedoh, pecoh tubik buko ke bahwasonyo Israel dio mati, yo igak ore 200 ore, yo hata kelik 80, hok 20 ore lagi tu, deh, ataupun hok 120 lagi, deh, dio membunuh. Ha, membunuh denge secaro mano? Iaitu dio ambik kakah dale, ambik hati, ambik lepo, ambik jatung, ambik buoh pingge, ambik ginjal atau ambik geli. Mako dio jua. Ha, dio jua tu kejahate dio. Dio jua kepado sapo? Kepado sedega-sedega yang nok guno ke akan kakah dale. Ha, nok tukar lah. Seperti dio hata masuk di dale Amerika Syarikat. Amerika Syarikat pun beli jugo hok Israeliyah jua. Ha, daripado kakah dale manusio. Dok, lepo, geli, jatung dan sebagainyo hok buleh tukar denge manusio yang lain tu, mako dio hoda ataupun dio order gi kepado Amerika Syarikat. Itu setengoh daripadonyo hok lapore yang terbaru. Dan dio jua jugo di dale negaro dio sendiri kepado ore yang kayo-kayo yang rusok akan kakah dale, buleh tukar, Tetapi dio ambik hok rakyat Palestin, hok dio bunuh tu lah. Ha, ambik gi tuka nge apo tu. Deh, tuka nge mato we pulok. Itu kejahate dan perbuate yang jahak sekali. Lalu tu lah, Israiliyah sakni tu adolah seteru bagi ore Palestina number one ataupun dikatoke nombor satu, dan jugok buke sekada tu sajo dok, bahke seluruh di dale negaro Isle yang ado kekuate dan keimane, mako mereko itu adolah seteru. Dok. Saudaro-saudaro, ibu bapok yang dikasihi sekalie, pado waktu kemare lagi, pado tanggal 21 hari Jumaat tu jugok, telah berlaku katok seore daripado ore ahli penghijrah yang duduk sebelah utaro di dale Gaza sakni tu, katok oleh pihok penduduk, yakni daripado ore Israiliyah yang masuk gi Rafah bombing, ado sebelah utaro tu, yo duk situ, wak rumoh situ, berumoh situ, deh, wak rumoh tanggo situ, herek keluargo mari duk situ, mako dio gi duduk di dale kapung ore Palestina lah. Rama puok dio di satu kelompok tu. Deh, kalu tok silak di Baitul Laham. Dok. Mako di situ tu dio katokke seore daripado ahli Palestina yang daripado hijrah daripado koto Gaza di tengoh-tengoh koto, gi kepado utaro. Mako di situ ado berlaku katok, membawoke jadi sakit, cacak, cedero lah daripado rakyat yang ado di situ. Katok oleh puok-puok Zionis yang duduk Rafah, duk beraso di situ. Itu maklumat yang sayo telah dapat pado waktu kemare di dale Al Jazeera Mubashir. Saudaro-saudaro, ibu bapok yang dikasihi, yang duk ikuti bersamo, sekare lo ni di rumoh kito pun, huje masih lebak, banjir pun setengoh-setengoh tepak doh, deh. Mako di kawase sebeloh alik Petaning, kawase Palah, kok alik nung, deh, kok Penarik, kok nung, setengoh-setengoh daripadonyo air penuh doh. Deh, mako daripado saudaro-saudaro tu nok gi ke mano tu, beringaklah dan jugok wak persiape lah, kerano huje masih duk panje lagi, deh. Mako kito keno wak perjagoe, lebih-lebih lagi kito duk pak rendoh dan jugok hampir-hampir denge air, mako buleh wak persiape untuk sipe ke bare kito, mudoh-mudohe kito tu tok jadi jatuh di dale kebinasoe yang banyok, deh, dan kito berdoa kepado Tuhe supayo Allah Taala jagokan harto kito dan jagokan diri kito dan lepah daripado musibah pesen begini. Dok. Mako untuk video ni sekada ni dululah bagi saudaro yang dikasihi.